Nyob zoo kuv ib tsoom me phooj ywg thiab ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Hnub no kuv Yawm Khais zoo siab rov qab tau los ntsib nej dua. Hnub no kuv yuav muab ntu thib plaub ntawm Vaj Xaiv Tsu coj los piav rau peb sawv daws tau mloog. Nyob rau ntu thib plaub ntawm no kuj yog ib ntu uas Vaj Xaiv Tsu tseem tuaj mus nrhiav Vaj Xaiv Tsu niam thiab txiv nyob rau lub zos Tsua Dub no. Yog li ntawd thov caw peb sawv daws mus mloog seb ntu thib plaub ntawm no kuv yuav muab piav pib thiab yuav xaus mus zoo li cas nawb. Lub sij hawm thaum uas Vaj Xaiv Tsu tau cawm tus txiv ntxawm no tus ntxhais dim ntawm txoj kev mob kev nkeeg, txoj kev raug dab raug tsov no lawm lauj, Vaj Xaiv Tsu thiaj li tau sawv kev hauv lawv lub zos hauv tuaj mus nrhiav Vaj Xaiv Tsu niam txiv dua. Ces nyob rau hnub ntawd Vaj Xaiv Tsu txawm tuaj tuaj mus ib tav su lawm ntag, lub hnub twb qaij nroos lawm. Vaj Xaiv Tsu thiaj li tuaj mus txog rau ntawm ib lub dawm. Thaum uas nce nce nrad tuaj nto plaws saum lub dawm no, cua mas tuaj laj ntxiag xwb. Ces Vaj Xaiv Tsu txawm ntsia kiag mus rau puag nrad, ua cas muaj ib tug dej nyob rau nrad, nyob pem no mloog mas hnov tus dej ntawd nrov sib laub sib lug puag nrad li. Vaj Xaiv Tsu thiaj li txawm nqis ceev ceev mus rau nram tus dej nrad, es yuav mus xuas seb puas tau ob peb tug ntses coj los ua su no. Ces thaum Vaj Xaiv Tsu mus txog nram tus dej nrad lawm lauj, tus dej no mas ua tsa zeb tsa tsua xwb, muaj muaj pob zeb tas zog. Tiam sis tus dej no ua cas zoo li nro nro tsawv, yeej tsis ntshiab kiag li. Thaum Vaj Xaiv Tsu mus txog li no lawm, Vaj Xaiv Tsu yeej tsis xav dab tsi ntau, hle tsuag tsuag khaub ncaws, nqis tsuag tsuag mus rau hauv hav dej es yuav mus xuas ntses seb puas laib ntses yuav coj los ua su no. Nyob rau ntawm tus dej no mas muaj muaj tej qhov zeb kawg nkaus, vim hais tias muaj pob zeb ntau ntau kawg. Thaum Vaj Xaiv Tsu cev tes mus rau hauv tej qhov zeb hauv mas ntses yeej chwv chwv nplawg ntawm tej tes li. Ces Vaj Xaiv Tsu txawm xuas xuas ib ntsis tau li ob peb tug ntses pas mooj pas cam mas loj kawg nkaus li, loj li peb nti no ntag. Ces Vaj Xaiv Tsu thiaj li tawm los rauv taws tsuag tsuag, muab cov ntses ntawd coj los txhiab tsuag tsuag hauv qhov cub daj rhuv lawm lauj. Vaj Xaiv Tsu thiaj li muab coj los noj tsuag tsuag vim hais tias tshaib plab dhau heev lawm, tuaj ib tag kis no tsis tau noj ib yam dab tsi kiag li. Ces thaum Vaj Xaiv Tsu muab cov ntses ntawd coj los noj noj tsuag tsuag tag, hnov tau hais tias ib ce mas tsaug tsaug kawg nkaus li, zoo li sab sab tas zog. Vaj Xaiv Tsu thiaj li txawm xav hais tias, Ub, ua li no, pw ntawm lub pob zeb no so ib me ntsis tso, kuv mam li mus txuas ntxiv seb, zoo li sab sab kawg nkaus li tsis muaj zog mus li. Ces Vaj Xaiv Tsu thiaj li txawm qhau kiag lub me cev pw rau ntawm lub pob zeb ntawd. Tam sim ntawd Vaj Xaiv Tsu txawm qi muag qaib zoo nkaus li tsaug zog looj lias lawm ntag. Ua cas Vaj Xaiv Tsu txawm ua ib tug npau suav hais tias, pas tas Vaj Xaiv Tsu tuaj txog puag saum lub dawm saud, ntsia tuaj puag nram tus dej nram no, muaj ib lub zos nyob rau nram no, nyob raws ntug dej no ntag. Vaj Xaiv Tsu nyob saud mloog mas, ub, ua cas hnov hnov neeg qw qw hauv, me nyuam yaus qw qw hauv ntag, zoo li hnov neeg laus sib sib tham hauv tuaj thiab. Ces thaum no lauj, Vaj Xaiv Tsu thiaj li txawm nqis ceev ceev saud los es yuav los mus rau nram lawv lub zos no los thov me ntsis dej haus thiab lawv puas muaj mov es yuav los thov mov noj vim tshaib tshaib plab thiab nqhis nqhis dej kawg nkaus no. Vaj Xaiv Tsu thiaj li nqis los txog rau nram qhov tiaj no lauj. Ces nyob tom ntug zos no ntsia mus rau tom lawv lub zos tod ua cas tsis pom ib tug neeg kiag li lawm, ntsiag twb to lawm xwb. Pas tas nyob saud twb tseem hnov neeg qw ntsuag qees los sav, ua cas los txog rau ntawm no, ntawm ntug zos no kiag xwb ua cas neeg ntsiag twb to tsis hnov ib yam dab tsi li lawm. Ces thaum no Vaj Xaiv Tsu ntsia ntsia ua cas txawv txawv kawg nkaus li ne. Ces Vaj Xaiv Tsu thiaj li txawm xav hais tias, Ub, kav los mus rau tom zos no seb ho puas pom leej twg. Ces thaum Vaj Xaiv Tsu los lauj, maj mam los maj mam xam cov tsev no ua cas txawv ua luaj li, ho tsis thooj li Hmoob cov lawm ne, ho tsis zoo li Hmoob cov tsev. Ua cas cov tsev ntawm no ho ua tsev lawj tej lub siab siab li no rau puag saud lawm. Thaum Vaj Xaiv Tsu pom li no, Vaj Xaiv Tsu txawm ntsia ntsia ib lub tsev dhau ib lub tsev li cas txawv txawv kawg nkaus li, yeej tsis thooj li Hmoob tej tsev es yuav ua txawv rau hauv av lawm. Ces Vaj Xaiv Tsu txawm los los mus lauj, mus txog rau tom plawv zos no. Hauv plawv zos no mas ua ib qho nyuag dav tsawv. Ces thaum Vaj Xaiv Tsu los txog rau hauv plawv zos no, xam xam ib ncig ntawd txhua txhua lub tsev mas yeej yog tsev lawj nkaus nkaus xwb, ua cas tsis muaj ib lub tsev txawb rau hauv av kiag li. Ces Vaj Xaiv Tsu ntsia ntsia txawv txawv tas zog mloog mloog, ub, tsis muaj ib tug neeg qw qhov twg tuaj li, ntsia twb to xwb, zoo li lub zos no mas nphob xuj xuav li ntag. Ces thaum no Vaj Xaiv Tsu txawm nyob nyob ntawd ib ntsis xam xam tom tej, ua cas txawm cia li hnov ib lub suab me nyuam yaus quaj quaj saum tsev tuaj. Ces thaum no Vaj Xaiv Tsu hnov lub suab me nyuam yaus no quaj quaj lus, Vaj Xaiv Tsu thiaj li txawm maj mam nyas los mus xauj seb yog dab tsi tiag, yog me nyuam yaus los tsis yog. Ces Vaj Xaiv Tsu thiaj li maj mam nyas los mus rau lub tsev uas hnov me nyuam yaus quaj quaj ntawd. Thaum uas los txog ze zus ze zus kuj tseem hnov me nyuam yaus quaj quaj saum tsev tuaj thiab. Ces Vaj Xaiv Tsu thiaj li los ti nkaus ntawm tus taw ntaiv ntag, tab tom yuav nce lawm. Ces tam sim ntawd Vaj Xaiv Tsu ntsia kiag rov qab los rau puag tom no, ua cas pom ib tug yawg laus dig dig pas los puag tod. Vaj Xaiv Tsu thiaj li txawm muab qhov ntawd tso es los rau tom tus yawg laus no, los noog tus yawg laus no seb ho puas muaj dej haus vim nqhis dej kawg nkaus li. Ces thaum zoo li no Vaj Xaiv Tsu thiaj li los rau tom tus yawg laus no lawm lauj. Vaj Xaiv Tsu thiaj li los noog tus yawg laus no hais tias, Nyob zoo os tus yawm txiv. Ces tus yawm txiv no txawm teb ib co lus txawv txawv tas zog, Vaj Xaiv Tsu yeej tsis tau hnov dua li cov lus ntawm no. Ces Vaj Xaiv Tsu txawm rov qab hais rau tus yawg laus no hais tias, Nyob zoo os tus yawm txiv, nej puas muaj dej haus? Ces tus yawg laus no teb cov lus txawv txawv xwb thiab Vaj Xaiv Tsu yeej tsis paub kiag li. Ces tam sim ntawd lauj, Vaj Xaiv Tsu mam li ntsia kiag ib ncig ntawd ua cas pom neeg tawm ntsuag qees tuaj. Tej tus poj niam mas ev ib tug me nyuam, tej tug mas tuav ob tug me nyuam rau ntawm ob sab tes, tej tug txiv neej mas nqa riam nqa ntaj li ntag, tej tug yawg laus mas nqa rawv tej lub pob tawb tuaj li lauj. Ces thaum uas ntsia kiag ib ncig no mas ub, ua cas neeg zej zog coob kawg nkaus li thiab tawm ntsuag qees tuaj. Tej tug mas qhib qhov rooj hauv tsev tuaj, tej tug mas tawm nram qab tsev tuaj li lauj. Thaum uas Vaj Xaiv Tsu pom li no, Vaj Xaiv Tsu kuj txawm ntshai thiab, ub, ua cas nyob nyob es neeg cia li coob tag npaum li no tuaj li lauj. Ces thaum no lauj, neeg zej zog ntawd thiaj li tuaj vij vog Vaj Xaiv Tsu, ces cuag li uas Vaj Xaiv Tsu yog ib tug neeg phem es lawv muab Vaj Xaiv Tsu vij vog yuav ntes no lauj, neeg mas qw ntsuag qees xwb. Ces kuj ho yog ib tog hmoo zoo thiab, txawm muaj ib tug txiv ntxawm tuaj qw qw rau sawv daws kom nej cia li tsum tam sim no, es tso tus tub ntawm ko nyob ntawm ko, nej sawv daws thim rov qab kom tag. Ces thaum tus txiv ntxawm no tuaj hais li no lauj, lawv sawv daws thiaj li thim ntsuag qees ntawm Vaj Xaiv Tsu. Ces tus txiv ntxawm no thiaj li txawm noog Vaj Xaiv Tsu hais tias, Tub, koj yuav tuaj mus dab tsi ua cas koj tuaj txog ntawm no? Vaj Xaiv Tsu mloog, Ub, ua cas ho yog hais lus Hmoob, ua cas ho yog hais cov lus uas kuv paub lawm? Ces thaum no Vaj Xaiv Tsu thiaj li teb rau tus txiv ntxawm no hais tias, Ub, nyob zoo tus txiv ntxawm, kuv yuav tuaj mus rau nraum lub zos Tsua Dub, es kuv tuaj txog pem pom nej lub zos nyob rau pob nram no, es kuv thiaj li los rau nram nej lub zos no, yuav los tho nej me ntsis dej haus no. Tiam sis kuv los txog nram no ua cas muaj neeg coob coob los vij vog kuv li. Ces tus txiv ntxawm ntawm no thiaj li hais rau Vaj Xaiv Tsu hais tias, Ub, tub, koj tsis txhob ntshai, tsis muaj dab tsi lawm, tsis ua li cas. Ces thaum no lauj, tus txiv ntxawm no thiaj li noog Vaj Xaiv Tsu hais tias, Tub, koj tuaj qhov twg tuaj, koj thiaj li yuav tuaj mus rau lub zos Tsua Dub? Ces Vaj Xaiv Tsu thiaj li txawm teb tus txiv ntxawm no hais tias, Ub, txiv ntxawm, kuv tuaj puag nraum lub zos sab nraud tuaj, es kuv yuav tuaj mus nrhiav kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob rau lub zos Tsua Dub no, tiam sis kuv tuaj txog pem ces ho pom nej lub zos nyob nram no, es kuv thiaj li los rau nram nej zos no. Ces thaum no Vaj Xaiv Tsu thiaj li noog tus txiv ntxawm no hais tias, Ub, txiv ntxawm, ua cas nej lub zos no txawv ua luaj li? Ua cas kuv tuaj txog puag pem, kuv mloog pob nram nej zos no twb hnov neeg sib tham ntsuag qees, ua cas thaum kuv nqis los txog rau tom ntug zos tod, ntsia rau tom nej lub zos no tib neeg ntsiag twb to lawm tsis pom ib tug li. Tiam sis ib pliag zoj no xwb, neeg tseem sib tawm ntsuag qees los vij vog kuv es yog ua li cas? Ces txiv ntxawm no thiaj li teb Vaj Xaiv Tsu thiab qhia Vaj Xaiv Tsu hais tias, Ub, tub, tej teeb meem ntawm ko cia mus zaum tso es peb mam li tham. Tus txiv ntxawm no thiaj li coj Vaj Xaiv Tsu mus zaum rau tom qab ntoo. Ces cov neeg zej zog mas yeej coob coob tas zog li los lawv mas yeej nyob tom tej ntsia ntsuag qees tuaj li. Ces tam sim ntawd txawm pom ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj tas zog nqis saum tsev los nqa ib khob dej tuaj ntag. Tus hluas nkauj no thiaj li nqa kiag nws khob dej ntawd tuaj rau Vaj Xaiv Tsu haus no. Ces Vaj Xaiv Tsu txawm muab nws khob dej haus tsuag tsuag tag ces kiag lub khob rau tus hluas nkauj ntawd. Vaj Xaiv Tsu ntsia mas luag ntxhi zoo nkauj tas zog. Ces thaum no los tus txiv ntxawm no thiaj li txawm piav thiab qhia rau Vaj Xaiv Tsu hais tias, Ub tub, nyob rau peb lub zej lub zos no ib txwm muaj kev nyab xeeb los tau ntev niaj ntau xyoo, tiam sis muaj tau ib ob xyoos tom qab no, cia li muaj ib co neeg phem xyov tuaj teb chaws twg tuaj, xyov nyob qhov twg tuaj li peb yeej tsis paub. Lawv cia li tuaj rau hauv peb lub zos no, tuaj muab peb tej chaw ua noj ua haus txeeb mus tag. Tsis tas li ntawd los lawv tseem tuaj quab yuam peb tej ntxhais tej tub coj mus ua deb ua npua thiab. Peb tawm tsam lawv npaum li cas los peb tawm tsam tsis yeej li lawm vim lawv muaj txuj muaj ci zoo heev. Yog li ntawd, los txog niaj hnub niam no peb thiaj li tseem nyob rau txoj kev kub ntxhov ntawm no. Thaum uas pom ib tug neeg txawv tuaj rau peb zos no ces peb cov niam txiv laj mej pej xeem txhua leej txhua tus peb thiaj li yuav tau nkaum tau khiav, vim rau qhov hais tias ntshai ntshai tsam raug lawv txhom lawv ntes, raug lawv quab yuam. Ces nkawd txawm sib sib tham li ntawd, ua cas tam sim ntawd ho muaj ib tug yawg laus laus kawg nkaus, nws maj mam dig pas tuaj tod tuaj los. Dig dig pas tuaj txog ntawm qhov chaw Vaj Xaiv Tsu nkawd zaum sib sib tham ntawd, ua cas tus yawg laus ntawd txawm cia li tuaj txhos caug ntawd thov Vaj Xaiv Tsu lawm tiag. Nws txawm hais rau Vaj Xaiv Tsu hais tias, Tub, thov koj pab peb lub zej lub zos no thiab lauj. Peb lub zej lub zos no raug kev kub ntxhov loj heev, peb tsis pom qab yuav ua noj ua haus, tsis pom qab yuav ua neeg nyob mus ntxiv li lawm os tub e. Thaum uas tus yawg laus hais li no rau Vaj Xaiv Tsu, Vaj Xaiv Tsu ntsia ntsia, Ub, ua cas txawv tag npaum li no? Tus yawg laus no nyob nyob cia li los pe kuv li no li, yog vim dab tsi, yog vim li cas li lauj? Vaj Xaiv Tsu yeej tsis paub nws cov lus kiag li. Ces Vaj Xaiv Tsu thiaj li nug tus txiv ntxawm no hais tias, Ub, tus txiv ntxawm, yog ua li cas es ho muaj tus yawg laus tuaj pe kuv li no? Ces tus txiv ntxawm ntawm no thiaj li txhais lus rau Vaj Xaiv Tsu hais tias, Ub tub, tus txiv ntxawm ntawm no nws hais tias thov koj pab peb lub zej lub zos ntawm no kom dim txoj kev kub ntxhov ntawm no no. Ces tus yawg laus hauv txawm sis rov qab hais dua hais tias, Ub tub, ntshe Yawm Saub los yog lub ntuj tso koj los pab peb lub zej lub zos lawm tiag lauj. Thov koj pab peb lub zej lub zos no kom dim txoj kev kub ntxhov ntawm no thiab lauj tub e, thov koj lauj. Thaum uas hais dua li no Vaj Xaiv Tsu yeej tsis paub kiag li, ces tus txiv ntxawm no thiaj li txhais rau Vaj Xaiv Tsu dua hais tias, tus txiv ntxawm no hais tias, lub ntuj Yawm Saub tso koj los pab peb lub teb lub chaws ntawm no lawm, es thov kom koj pab peb ib tsoom niam txiv laj mej pej xeem txhua leej txhua tus kom nyob muaj txoj kev nyab xeeb li ntev niaj ntau xyoo dhau los tub. Ces thaum no Vaj Xaiv Tsu ntsia kiag ib ncig ntawd ua cas cov neeg zej zog mas tuaj ntsuag qees, cia li tuaj pe ntsuag qees li lauj. Vaj Xaiv Tsu ntsia mas tsis hais tus loj tus me tus laus tus hluas li lauj, pe Vaj Xaiv Tsu ntsuag qees xwb. Ces tus txiv ntxawm no ntsia ntsia, tus txiv ntxawm no thiaj li txawm nqis kiag rau hauv txhos caug thov Vaj Xaiv Tsu hais tias, Tub, lub ntuj Yawm Saub tso koj tuaj mus pab peb lub zej lub zos ntawm no lawm tiag. Peb twb nyob tau ntev niaj ntau xyoo no tsis tau muaj leej twg tuaj ntawm peb lub zos no dua li. Yog li ntawd ntshe Yawm Saub tso koj los pab peb lub zej lub zos no lawm, thov koj pab peb thiab kom peb dim ntawm txoj kev kub ntxhov no lauj. Ces thaum no Vaj Xaiv Tsu ntsia ntsia, ub, ua cas sawv daws pe ntsuag qees li lawm, Vaj Xaiv Tsu tsis nkag siab kiag li. Vaj Xaiv Tsu thiaj li teb rau tus txiv ntxawm no hais tias, Ub, txiv ntxawm, kuv tsis yog ib tug neeg muaj txuj muaj ci npaum li nej hais ko. Kuv yog neeg dhau kev xwb, ntshe kuv yuav pab tsis tau nej. Kuv muaj kuv li hauj lwm thiab kuv yuav tau mus kuv li hauj lwm lawm os txiv ntxawm. Ces thaum uas Vaj Xaiv Tsu teb li no rau tus txiv ntxawm no lauj, tus txiv ntxawm no thiaj li txawm hais rau Vaj Xaiv Tsu dua hais tias, Tub, koj yuav tsum pab peb lub zej lub zos ntawm no kom dim txoj kev ploj kev tuag kev raug quab yuam no lauj tub e, thov koj lauj. Ces thaum no Vaj Xaiv Tsu tsis pom qab ua li cas li, Vaj Xaiv Tsu yeej tseem teb dua hais tias, Txiv ntxawm, txhob ua li ko. Kuv tsis yog ib tug neeg muaj txuj muaj ci npaum li nej hais ko es nej kav tsij sawv los. Muaj dab tsi peb mam tham, kuv muaj hauj lwm kuv yuav tau mus thiab. Ces thaum no lauj, Vaj Xaiv Tsu ntsia ntsia sawv daws mas pe ntsuag qees li, yeej tsis muaj leej twg yuav sawv kiag li. Vaj Xaiv Tsu thiaj li txawm lees lus rau tus txiv ntxawm no hais tias, Ub, ua li no tus txiv ntxawm, nej sawv daws sawv es peb mam li sib tham seb ho yog li cas tiag, ho ua tau li cas. Ces thaum no lauj, tus txiv ntxawm no thiaj li sawv kiag es hais rau lawv, lawv thiaj li sawv ntsuag qees los. Ces thaum no Vaj Xaiv Tsu thiaj li nug tus txiv ntxawm no dua hais tias, Ub, txiv ntxawm, kuv tsis muaj txuj muaj ci npaum li nej hais ko, xyov kuv puas yuav pab tau nej lub zej lub zos ntawm no na. Ces tus txiv ntxawm no yeej hais rau Vaj Xaiv Tsu hais tias, Tub, koj yuav tsum pab peb lub zej lub zos ntawm no kom dim txoj kev raug quab yuam no thiab, vim peb ntsib kev txom nyem, ntsib kev tsim txom los tau ntev no lawm, peb tsis muaj noj muaj haus li lawm os tub. Vaj Xaiv Tsu thiaj li noog tus txiv ntxawm no hais tias, Ub, txiv ntxawm, yog li ko no cov neeg phem ntawm no ho nyob rau qhov twg zaum no? Ces thaum no los tus txiv ntxawm no thiaj li txawm qhia rau Vaj Xaiv Tsu hais tias, Pab neeg phem ntawm no nyob rau pem lub pob tsuas pem xwb. Thaum uas mus nram no mus txog rau lub pob tsuas pem, nyob sab tim no ntsia ces phab pob tsuas nyob rau sab tid. Ces ntsia los rau hauv no ces txawm muaj ib lub pas dej tauv rau hauv no, ces cov neeg phem ntawm no nyob rau hauv ntag. Thiab hauv yog ib lub qhov dej txhawv, ib qho chaw uas peb cov neeg zej zog ntawm no nrhiav noj nrhiav haus. Tiam sis zaum no lawv los txeeb lawm ces peb cov neeg zej zog hauv no thiaj li tsis muaj noj muaj haus li lawm. Yog li ntawd thov koj pab peb thiab os tub. Thaum uas Vaj Xaiv Tsu nyuam qhuav nug li no tas xwb, ua cas tam sim ntawd los Vaj Xaiv Tsu txawm cia li hnov dheev hauv tus dab ntub npau suav los lawm lauj. Vaj Xaiv Tsu hnov kiag li no, Vaj Xaiv Tsu thiaj li xam tsuag tsuag ib ncig ntawd ua cas kaj nrig xwb, hnov tej me suab noog mas quaj ntsuag qees, hnov dej mas ntws sib laub sib lug ntawd li. Vaj Xaiv Tsu txawm ntsia ntsia ib ncig ntawd thoob plaws, ua cas npau suav txawv tag npaum li no. Thaum Vaj Xaiv Tsu xav xav li no xwb lauj, ces Vaj Xaiv Tsu cia li sau tsuag tsuag Vaj Xaiv Tsu cov khoom cuab yeej cuab tam, ces nce roob tuaj mus lawm lauj. Thaum uas Vaj Xaiv Tsu nce nce txog puag saum ib nta roob no, tig ntsia rov qab mus rau puag nrad mloog mloog, ua cas zoo li muaj neeg qw qw puag nrad tuaj, zoo li muaj neeg raug ntaus thiab muaj neeg thov kev pab nyob rau puag nrad tiag. Thaum no Vaj Xaiv Tsu thiaj li mloog mloog, yog tiag tiag lauj, suab neeg qw suab neeg quaj ntag, thov thov kev pab puag hauv tuaj li. Vaj Xaiv Tsu thiaj li ntsia ntsia mus rau nrad, ua cas tsis pom neeg kiag li ne, cas ho qw qw puag nrad tuaj thiab. Vaj Xaiv Tsu thiaj li maj nrawm nroos nqis rov qab los mus nrhiav seb ho yog leej twg ua cas ho quaj quaj qw qw nram no thov thov kev pab kawg nkaus. Ces thaum Vaj Xaiv Tsu los mus txog rau nram tiaj no dua lauj, ncig thoob plaws ntawm ntug dej ntawd ua cas tsis pom leej twg tsis muaj dab tsi kiag li. Ces Vaj Xaiv Tsu thiaj li txawm xav xav hais tias, Ub, ua li cas mus txog puag saum es ho hnov neeg qw qw puag nram no, los txog ho tsis muaj dab tsi kiag li, txawb ua luaj li no. Pas tas kuv ho cia li ua ib zaj npau suav uas txawb ua luaj li ntawd thiab. Es tus txiv ntxawm ntawd ho hais tias pem no muaj ib phab pob tsuas, muaj ib lub qhov dej txhawv nyob rau pem no no. Ces Vaj Xaiv Tsu xav xav li no lauj, Vaj Xaiv Tsu thiaj li txawm lam mus xauj seb ho puas muaj tseeb tiag ne, cas tus txiv ntxawm ntawd ho hais li ntawd. Ces Vaj Xaiv Tsu txawm cia li mus rau pem lawm lauj. Thaum uas mus txog rau pem kiag, nyob kiag sab tim no ntsia rau tid, ib phab pob tsuas nyob tid tiag lauj. Vaj Xaiv Tsu thiaj li ntsia kiag rau hauv taw tsua hauv ua cas pom ib lub pas dej nyob rau hauv tiag. Pas dej no mas zoo li nro nro tsawv tsis ntshiab kiag li thiab ntxim li tob tob kawg nkaus li na. Ces thaum Vaj Xaiv Tsu los txog ntawm no Vaj Xaiv Tsu ntsia ntsia, ub, yog tiag, yog li tus txiv ntxawm ntawd hais rau kuv lawm tiag, muaj ib lub pas dej nyob ntawm phab pob tsuas no ntag. Tus txiv ntxawm no hais tias yog qhov dej txhawv thiab no, ua cas ho muaj tiag tiag li thiab. Ces thaum Vaj Xaiv Tsu ntsia pom li no lauj, Vaj Xaiv Tsu thiaj li txawm xav hais tias, ua li no, cia kuv sim mus saib seb ho muaj dab tsi nyob rau hauv, cas tus txiv ntxawm hais li ntawd. Ces thaum no lauj, Vaj Xaiv Tsu thiaj li zaum kiag rau ntawm lub pob zeb ntawd qhaib ceg tib si, zoo zoo qis muag kiag, txawm txeev kiag khawv koob es yuav mus soj ntsuam hauv lub pas dej hauv seb ho muaj dab tsi nyob rau hauv no. Thaum Vaj Xaiv Tsu nyuam qhuav zaum kiag qhaib ceg txhawv khawv koob ntawd xwb lauj, ib ntsis zoj ntag ua cas Vaj Xaiv Tsu rua muag los saib rau lub pas dej tod cia li hnov npau npau npuas, tej lub npuas mas loj nkaus thoob dub no ntag, pis ploov puag tom plawv dej. Ntsia ntsia ib ntsis ua cas ntau ntau yig, tej lub yiv yig mas loj nkaus tais dawb no nyob puag sab tim taw tsua tid lauj. Ces thaum Vaj Xaiv Tsu ntsia ntsia li no tas ib ntsis zoj xwb ua cas tej ntawd rov qab ntsiag to lawm kuj lawm. Ces Vaj Xaiv Tsu tseem zaum zaum li no ntsia ntsia rau puag tom pas dej tod, ua cas txawm muaj ib tug hluas taug taug dej nrad tuaj, ces cia li tuaj txog rau ntawm Vaj Xaiv Tsu. Vaj Xaiv Tsu thiaj li ntsia ntsia tus yawg hluas no ua cas nyob nyob es cia li muaj ib tug neeg taug taug dej nrad tuaj li. Ces thaum tus yawg hluas no tuaj txog ntawm Vaj Xaiv Tsu no lauj, tus yawg hluas no thiaj li nug Vaj Xaiv Tsu hais tias, Nyob zoo os tus npawg, koj tuaj ua dab tsi ntawm no? Ces Vaj Xaiv Tsu thiaj li teb rau tus yawg hluas no hais tias, Ub, nyob zoo tus npawg, kuv tuaj dhau kev ntawm no es kuv los so ntawm no xwb. Ces thaum no Vaj Xaiv Tsu yeej paub lawm hais tias tus no mas yuav tsum yog tus uas tas ua dej npau npau npuas tod lawm ntag. Ces tus yawg thaub hluas no los yeej paub hais tias Vaj Xaiv Tsu yog ib tug neeg muaj txuj muaj ci lawm ntag, thiaj li tuaj yeem hu tau los tawm hauv dej hauv tuaj. Thaum uas Vaj Xaiv Tsu txeev txeeb khawv koob ntawd no mas nyob rau hauv lub qhov dej hauv ces ntshe muaj plaub tsib leeg nyob rau hauv thiab, cov no mas yog zaj ntag. Ces lawv hnov Vaj Xaiv Tsu pheej tuaj ntuas ntuas saum no, ua rau lawv tsis tau zoo nyob kiag li, ces lawv thiaj li txawm xa ib tug yawg hluas no tuaj mus xauj seb yog dab tsi nyob rau saum no no ntag. Ces thaum no Vaj Xaiv Tsu yeej paub hais tias tus no yog zaj lawm. Tus yawg hluas ntawm no yeej paub Vaj Xaiv Tsu lawm hais tias Vaj Xaiv Tsu tsis yog tuaj zoo lawm thiab. Ces tus yawg hluas no thiaj li txawm hais rau Vaj Xaiv Tsu hais tias, tus npawg, koj muaj koj kev khwv noj khwv haus, koj kav tsij mus es koj tsis txhob tuaj cuam tshuam peb nyob rau ntawm no. Ces thaum no Vaj Xaiv Tsu thiaj li txawm teb kiag rau tus yawg hluas no hais tias, tus npawg, kuv tuaj rau ntawm qhov chaw no vim yog muaj neeg tau txais kev ntxhov siab ntxhov plawv. Yog li ntawd kuv thiaj li tau tuaj rau ntawm qhov chaw no tuaj mus saib tuaj mus xyuas xwb os tus npawg. Ces thaum no lauj, tus yawg hluas ntawm no thiaj li teb rau Vaj Xaiv Tsu hais tias, tus npawg, koj kav tsij mus koj vaj koj tsev mog, yog koj tsis xav muaj teeb meem. Ces thaum no lauj, Vaj Xaiv Tsu thiaj li teb rau yawg hluas no kiag hais tias, kuv tsis xav muaj teeb meem dab tsi os tus npawg, tiam sis muaj neeg ntsib kev kub ntxhov, nyuaj siab ntxhov plawv coob leej ntau tus, lawv tau thov kom kuv tuaj ntawm no tuaj mus daws teeb meem seb puas tau no. Tus yawg hluas no ntsia ntsia, ub, ntiab npaum li cas los ntshe Vaj Xaiv Tsu yuav tsis mus li lawm ntag. Ces tam sim ntawd xwb lauj, nkawd tseem sib sib cav li ntawd ua cas tam sim ntawd lauj, cua txawm cia li loj zus loj zus tuaj, tej me huab tej mas txawm tsau zus tsau zus lawm ntag lauj. Zaum no Vaj Xaiv Tsu ntsia kiag lub ntuj ua cas dub zus dub zus li lawm, zoo li ntuj yuav los nag lawm thiab. Vaj Xaiv Tsu tseem ntsia ntsia rau saud tig rov qab saib tus yawg hluas no ua cas tus yawg hluas no cia li pawg lawm ntag, tsis pom li lawm, xyov rau twg li lawm lauj. Vaj Xaiv Tsu thiaj li saib tsuag tsuag ib ncig ntawd ua cas yeej tsis pom kiag li lawm ntag. Thaum no lub ntuj twb tsaus zus tsaus zus li lawm lauj, zoo li ntuj yuav los nag li lawm ntag, cua mas loj kawg nkaus. Vaj Xaiv Tsu ntsia kiag mus rau tom plawv dej lauj ua cas npau npua plig ploov plig ploov tod, loj nkaus thoob dub. Ces Vaj Xaiv Tsu txawm ntsia ntsia ib ntsis ua cas tawm plaws ib lub taub hau loj nkaus taub hau twm nyob rau tod lauj, tuaj ob tug kub mas dub nciab rau tod ntag, tib lub taub hau dub nciab xwb ntag lauj. Ces thaum no Vaj Xaiv Tsu ntsia ntsia ub, tsis khwv lawm lauj, tus no mas yog zaj lawm tiag, zaum no lawv yuav tuaj tawm tsam kuv lawm lauj zaum no. Ces Vaj Xaiv Tsu thiaj li txawm txheev kiag khawv koob tam sim ntawd lauj. Vaj Xaiv Tsu ntsia kiag mus rau tom lub plawv dej tom lub taub hau tod ua cas tawm siab zus siab zus, tib tug mas dub nciab kauv tib thooj tod lauj. Tam sim no Vaj Xaiv Tsu ntsia ntsia, ub, tsis khwv lawm ntag, yog hais tias tsis ua tiag ntshe kuv yuav raug tua lauj zaum no. Ces Vaj Xaiv Tsu thiaj li txheev kiag ib co khawv koob tuaj ntxiv. Thaum no Vaj Xaiv Tsu rab ntaj uas Vaj Xaiv Tsu muab tso ntawm ib sab ntawd thiaj li txawm sawv kiag los nyob kiag rau pem Vaj Xaiv Tsu hauv ntej lauj. Ces tus zaj uas dub nciab kauv tib thooj puag tom plawv dej tod txawm cia li ya kiag tuaj rau ntawm Vaj Xaiv Tsu lauj. Thaum no Vaj Xaiv Tsu rab ntaj txawm cia li hloov kiag ua ib tug zaj dawb thiab lauj. Vaj Xaiv Tsu thiaj li txheev khawv koob khov kho zaum rau ntawd, ces tus zaj dawb zaj dub no thiaj li sib tua muaj ceem kawg nkaus. Thaum no mas lub ntuj los nag xob nag cua, ntuj los nag loj tshaj plaws li. Tus zaj dawb tus zaj dub no sib nphau hauv dej mas tsis paub hais li, dej txaws txua rau ub rau no xwb. Tawm plaws hauv dej tuaj mus rau tim phab pob tsuas tid mas txav ua nws pob zeb poob pawg lug rau hauv dej li lauj. Ces thaum uas sib ntsuas zog li no ib pliag lauj, ua cas tus zaj dawb no txawm cia li tom raug tus zaj dub no ib sab caj dab sab kawg nkaus li lawm. Ces thaum no tus zaj dub thiaj li poob kiag rau hauv dej, ces tus zaj dawb ntawd txawm cia li ploj ntais rau hauv lawm thiab, sib hua sib hua hauv dej mas nphau nphwv xwb. Ces ib pliag zog ntawd ua cas txawm cia li ntsiag to lawm lauj, dej rov qab tus yees li qub lawm, ces txawm pom rab ntaj tawm plaws hauv tuaj los txhos kiag rau ntawm Vaj Xaiv Tsu xub ntiag. Ces thaum no lauj, Vaj Xaiv Tsu txawm zaum ntawd ib pliag ua cas dej rov qab nphau nphwv li qub tuaj ntag lauj. Thaum no Vaj Xaiv Tsu ntsia ntsia rau tom plawv dej ua cas dej rov qab ntsiag to lawm. Ces Vaj Xaiv Tsu ntsia kiag mus rau tom ib sab ua cas txawm pom muaj ib ob tug laus thiab ib ob tug hluas tuaj tod tuaj ntag. Thaum no lawv los ze zus ze zus rau ntawm Vaj Xaiv Tsu lawm lauj. Lawv thiaj li los hais rau Vaj Xaiv Tsu hais tias, nyob zoo tus tub, koj tuaj ua dab tsi ntawm no? Ua cas koj ho yuav tuaj tsim kev kub ntxhov rau peb tej thaj chaw ntawm no puas ntsoog tag li? Ces thaum no Vaj Xaiv Tsu thiaj li teb rau cov neeg ntawd hais tias, nyob zoo cov txiv ntxawm nej txhua leej txhua tus, twb vim yog muaj neeg ntsib kev kub ntxhov nyuaj siab ntxhov plawv es luag thiaj li thov kom kuv tuaj saib tuaj xyuas saib yog dab tsi no. Cov neeg ntawd thiaj li hais rau Vaj Xaiv Tsu hais tias, me tub, koj tuaj tsim kev kub ntxhov rau peb ib tug neeg no sab tshaj plaws li lawm, qhov no koj yuav teb rau peb li cas? Ces thaum no lauj, Vaj Xaiv Tsu thiaj li txawm teb rau lawv hais tias, tus npawg pas tas tuaj txog, Wb yeej sib tham zoo zoo, kuv twb thov nws zoo zoo lawm, tiam sis nws tawm tsam kuv ua ntej, yog li ntawd kuv thiaj li yuav tau tiv thaiv kuv tus kheej xwb. Ces thaum no lauj, lawv mas npau taws tshaj plaws rau Vaj Xaiv Tsu lauj. Lawv thiaj li txawm hais rau Vaj Xaiv Tsu hais tias, Tub, yog koj tsis los lees txais koj txoj kev thom ntawm no, peb yuav tsis zam txim rau koj. Ces thaum no Vaj Xaiv Tsu los yeej ntsia twb to xwb, tawv qhawv rau lawv li ntawd. Ces lawv ntsia ntsia, ua cas tus neeg no tawv tag npaum no phem ua luaj li no thiab lauj. Ces thaum no lauj, Vaj Xaiv Tsu thiaj li txawm hais rau cov neeg ntawm no hais tias, Nej tuaj nyob ntawm no, nej tuaj txeeb lawv chaw khwv noj khwv haus tag lawm, lawv tsis muaj chaw khwv noj khwv haus, zaum no lawv ntsib kev nyuaj siab ntxhov plawv ntau yam. Tsis tas li ntawd los nej tseem mus quab yuam lawv ua dev ua npua thiab. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj li yuav tuaj saib tuaj xyuas qhov kev ncaj ncees rau ob tog. Thaum no Vaj Xaiv Tsu thiaj li hais rau lawv dua hais tias, Ua li no, peb sawv daws los sib tawm tsam. Yog hais tias kuv swb nej lawm, kuv yuav tawm ntawm nej thaj chaw no mus es cia nej txoj kev khwv noj khwv haus zoo li qub. Tiam sis yog hais tias kuv yog tus yeej lawm, nej yuav tsum tawm ntawm thaj chaw no mus kom deb li deb tau. Thaum uas Vaj Xaiv Tsu nrog lawv tham li no tag lauj, ces lawv thiaj li teb rau Vaj Xaiv Tsu hais tias, Ua li koj hais ntag, yog tias koj swb lawm, koj yuav tsum tawm ntawm thaj chaw no mus, tsis txhob tuaj tsim kev kub ntxhov rau peb li no ntxiv lawm. Yog hais tias peb swb, peb yuav tawm hauv thaj chaw no mus, peb yuav tsis nyob hauv no ntxiv lawm. Thaum no ces Vaj Xaiv Tsu thiab lawv plaub tsib leeg no thiaj li tau sib ntaus sib tua muaj ceem tshaj plaws li lauj. Lawv txawm sib ntaus sib ntaus ib pliag, Vaj Xaiv Tsu thiaj li ntaus raug muaj li ob peb leeg ntawd sab kawg nkaus li lawm. Lawv los lawv yeej siv lawv cov txuj cov ci siab tshaj plaws li tuaj rau Vaj Xaiv Tsu, tiam sis Vaj Xaiv Tsu yeej thaiv tau tas li, Vaj Xaiv Tsu tsis ua li cas thiab. Ces Vaj Xaiv Tsu thiaj li ntaus raug lawv ob peb leeg no sab kawg nkaus li. Thaum uas tus yawg loj los yog tus tuam thawj no pom hais tias nws cov neeg rau sab li ob peb leeg ntawd lawm lauj, ces lub sij hawm ntawd lauj, nws txawm ua nag xob nag cua, cua daj cua dub mas loj tshaj plaws li los ntag, hloov cev ua kiag ib tug zaj dub mas loj kawg nkaus li. Ces thaum Vaj Xaiv Tsu pom hais tias tus yawg no hloov cev ua kiag ib tug zaj dub lawm lauj, Vaj Xaiv Tsu thiaj li txheev kiag khawv koob tam sim ntawd ntag, ces Vaj Xaiv Tsu rab ntaj ntawd txawm hloov cev ua kiag ib tug zaj dawb thiab. Ces thaum no tus zaj dawb thiab tus zaj dub no thiaj li tau sib ntsuas zog muaj ceem kawg nkaus li thiab. Tus zaj dawb thiab tus zaj dub no txawm sib dov sib nphau muaj ib ntsis ntawd lauj, ua cas raug Vaj Xaiv Tsu tus zaj dawb ntawd sab kawg nkaus li lawm ntag. Ces tus zaj dawb ntawd thiaj li yees kiag ua rab ntaj li qub rov qab ya los txhos nkaus kiag ntawm Vaj Xaiv Tsu xub ntiag. Ces thaum no lauj, raug Vaj Xaiv Tsu sab kawg nkaus li, Vaj Xaiv Tsu ntu ntuav ntshav ntawm chaw ntawd lawm ntag. Ua tsis tau li cas li lawm lauj, raug sab kawg nkaus li lawm. Vim hais tias siv tag nrho cov khawv koob los mus rau rab ntaj ntawd lawm ces zaum no thiaj li tag nrho lub zog lawm. Ces Vaj Xaiv Tsu thiaj li ntsia ntsia rau tom lub pas dej tod, ua cas pom ces tus zaj dub ntawm no txawm ya kiag puag tod los tsawv nkaus Vaj Xaiv Tsu, muab Vaj Xaiv Tsu nqa coj mus rau puag saud lawm lauj. Thaum ntawd nws mam li muab Vaj Xaiv Tsu ntsawm rau sab pob tsuas tid ob peb lwm ua rau Vaj Xaiv Tsu mas ua tsis tau pa li lawm. Ces tam sim ntawd Vaj Xaiv Tsu thiaj li txawm poob kiag los rau hauv dej no. Lub sij hawm ntawd rau sab kawg nkaus, poob rau tim ntug dej zoo li yeej tsis hnov li lawm. Lub qhov muag ces tsuas yog rua tau me me ntsia mus saud lawm xwb. Ces thaum ntawd lub ntuj los nag loj loj kawg nkaus li, cua loj loj tas zog. Ua cas Vaj Xaiv Tsu ntsia ces txawm pom xob laim ib teg thiab nrov muaj ceem tas zog saum phab pob tsuas saud tuaj. Ces thaum ntawd Vaj Xaiv Tsu nyob rau tim ntug dej, dej txawm nta muaj ceem tas zog, muab Vaj Xaiv Tsu ntsawj coj mus ntsawm tej pob zeb, ua rau Vaj Xaiv Tsu taub hau to tag li. Ces lub sij hawm ntawd thaum Vaj Xaiv Tsu pom xob laim ib teg ntawd thiab nrov muaj muaj ceem tas zog ntawd, thaum ntawd xob twb tua tus zaj dub no saum phab pob tsuas saud, es tus zaj dub poob los mus rau hauv dej es thiaj li ua rau dej nta los muab Vaj Xaiv Tsu ntsawj coj mus ntsawm pob zeb. Ces thaum no Vaj Xaiv Tsu yeej tsis hnov li lawm lauj. Tsis paub hais tias tus zaj ntawd tuag lawm los tsis tau tuag, tsis paub hais tias ntiaj teb zaum no zoo li cas li lawm. Tam sim ntawd lauj, Vaj Xaiv Tsu txawm cia li tsim dheev los, ua cas hnov dej sib laub sib lug li ne, thiaj li sawv los saib ua cas pw rau ntawm ntug dej, mloog ib ce mas zoo li ib ce ntsoog tag li. Ua cas lub hnub twb tawm puag saum npoo roob lawm lauj. Vaj Xaiv Tsu twb pw ib hmos rau ntawd, tsis paub hais tias xyov yog tsis nco qab puag thaum twg li lawm. Ces thaum Vaj Xaiv Tsu tsim dheev los li ntawd, ntsia ntsia ib cheeb tsam ntawd, ces thaum no Vaj Xaiv Tsu mam li maj mam txheem lub cev coj los zaum, mam li maj mam xav thiab nco tau hais tias, Ua cas kuv pw ntawm no ib hmos lawm los cas? Nag hmo kuv nco tau mas Zoo li thaum kuv yuav qi muag, kuv raug ntaus sab kawg nkaus li. Kuv twb yuav qi muag lawm ces kuv cia li tsis nco qab li lawm. Kuv twb pw ntawm no ib hmos no lawm los. Thaum no Vaj Xaiv Tsu mam li maj mam sawv maj mam deeg pauv los mus rau tom lub hnab, ces txawm khaws tau ib tug pas coj los dig dig mus saib qhov qub chaw nag hmo uas tau sib ntsuas zog nrog cov zaj ntawm no. Ces thaum uas Vaj Xaiv Tsu mus txog, ntsia mus rau tim sab pob tsuas, ua cas pob ib phab pob tsuas tid mas loj tsis loj tid poob rau hauv hav dej lawm lauj. Ces thaum no Vaj Xaiv Tsu mam li ntsia rau hauv dej, ua cas dej ntshiab si xwb, pom ti nkaus qab thu li lawm lauj. Thaum no Vaj Xaiv Tsu mam li xav xav tau hais tias, ua cas nag hmo kuv tsis nco qab es kuv twb pw rau puag tid los sav? Ua cas kuv tsim los kuv ho pw nyob rau sab tim no lawm? Cas txawm ua luaj li no thiab? Ces thaum no Vaj Xaiv Tsu mam li xav xav, tej zaum ntshe kuv zaj npau suav no nws muaj tseeb tiag. Tej zaum ntshe cov neeg nyob rau nram zos nrad los pab kuv lawm pob es lawv thiaj li coj kuv los nyob rau sab tim no. Ces thaum no Vaj Xaiv Tsu ntsia ntsia, txawv kawg nkaus li, sim no dej ntshiab tas zog li lawm, pom yuav luag ti qab tus lawm tiag. Ces Vaj Xaiv Tsu ntsia ntsia li no tas lawm, Vaj Xaiv Tsu thiaj li maj mam deeg pauv nce roob los mus lawm. Vaj Xaiv Tsu mam li tig rov qab ntsia mus rau puag nrad, ua cas hnov neeg qw ntsuag qees puag nrad tuaj li tiag. Zoo li neeg zoo zoo siab tas zog, neeg sib tham luag ntxhawv ntxhi. Ces thaum ntawd lauj, Vaj Xaiv Tsu ntsia mus rau pem phab pob tsuas pem, txawm pom ib tug nab ntsuab loj kawg nkaus li, khiav yees puag tim phab pob tsuas tid tuaj ib tug kub thiab. Nws ho tsis tuaj ob tug kub li cov zaj dub ntawd, nkag rau hauv lub qhov dej txhawv hauv lawm lauj. Ces Vaj Xaiv Tsu ntsia ntsia li ntawd tag, Vaj Xaiv Tsu txawm cia li los mus lawm. Ces nyob rau ntu plaub no kuv yuav muab piav los xaus li no xwb. Yog li ntawd thov ua tsaug rau nej sawv daws uas nej tseem muab nej lub sij hawm uas muaj nqis ntawm no los koom kuv thiab. Es peb sib coj mus mloog nyob rau ntu thib tsib, es Vaj Xaiv Tsu yuav sawv kev mus nrhiav Vaj Xaiv Tsu niam thiab txiv dua, es ho puas yuav ntsib thiab puas yuav pom ne. Thov ua tsaug rau nej sawv daws.